trop de feu en fait, il pourrait en mettre plus rapproché. C'est encore celui de tout à l'heure, je pense. Quand tu vois les lignes de frein là. Bah là, c'est quand il y a un accident et que ça arrive derrière taquer et que les mecs après ils veulent éviter.